Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Susan, adi na kayat apadakama ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat kumana pa ikan biyag ti pakasaritaak. Ket sapay la kuma, taad damagsaw nga adal dagiti agdingdingeg. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Susan, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Aday tati ka ninyo, Magno. Mangan kayon. Wala, mangantan, Carla. Sige. Sigurado ka kadian na mas matla ang tilinutom asidaan, Susan? Wan, namin ano kan anangan dito'y balay. Ngam kastapay laang ti ibagam kanyak. Anya ti amok, amangan no da sabidong na. Adda ka diga po na nga ikak iti sabidong? Husto daytan, Susan. Ala, pumanaw kan dito'y kusina. Tamangan kamin. Hoy, Susan, mabalin ka di alabaam da ito'y kawas ko? Tangdanan ka. Kaasi ka mat. Sige. Ngam itid mo pa'y kanyak titangdan ko. Kayat mo ti sigurado, ha? Ala, mudto yan titangdan ko. Tapno ilabaan ka. Iraman mo matan ti kawas ni Magno. Nukas nga rod, nayunam ti itangdan mo kanyak. Apay kumanayunak. Katsyak ti mangpakpakan kan ka. No saan mo anayunan titangdan ko? Sika nga rod ti aglaba iti badoyo. O hala, ikan ka ititangdan mo? Kat nayunakon. Kaasi ka mat. Yag mo itan. Tatalaga asaan na nga aglaba. No di naktangdanan. Apay Susan, bulsek ka kade. Di mo ka di makita ti aramidan ti kadendin na malalaki. Nga niya, tata? Nang isang pati ti babae. Dayjay ka di? Ako kasinsin nala dayjay, tata. Anya kasinsin, ket nakita nga agin inagikda. Nakakita am, tata. Di tatawa yu lumabas ako ma. Idi natalyaw ka nga dayjay babae nga agtantanaw. Idi kwan, imasidag ni Magnaw. Idi kwan, agin inagikda matayin. Ama nga no nagbidot ka laang iti kasta nakitam, tata. Di ko namkit day, di mo kayat nga aklunayin, adwa kayo akabalay ni Magnaw. Ay, sana pud no day tata. Siyak laang ti ayayatan ni Magno. Ala adakan ka day ta. Ibagbagak lang nga rudin tinakita, di mo pa'y lapatsain. Mala, makamu ka. Naimbag man di mo kadwa ita ni Carla si Mangpet, Magno? Ada seminar na ita. Talong aldaw na ije Manila. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno saan ko makikita. Wanya, nakaluto ka din? Wana, itay pa'y. Ala, ingka nga ruden agidasar, tamabisin akon. O sige, mabiit lang nga rod. O may nakto ayaban dita seledta, no nakaidasar kan. O, aday ta. Kinarga akong ti plato, Magno. Uray kasta ka lang. Tanadungo ka met, Susan. Ay talaga No awan na kang agluto. Nalabit asaan kan amangan. Isaganaan nakmampay iti inumek, analamiis a Diyos. O sige, mabit lang. Kasta ti kayat ko ken ka. Tauray kaya riga mon ti katulong. Saan naklata pampanawan? Kasta ti kayat ko ken ka, Susan. Masurunakin ka, Magno. Apay? No adda ni Carla, iti ayan na ti pagturugam. Ngam no awan, dito'y siligta ti pagturugam. Katuan no jak aramiden ti kasta. Awanan ti pangalaan ta iti kwarta. No saan ka lang nga ay ayatan? Nabayagan na pinanawan ka. Ay ayaten nak, isuadi mo kabaalan ti mang panaw kanyak. Ngamin, natairak. Adayo natataerak ngem ti asawam. Demon ipalagip ti asawak. Tanabayagan alinipat ko ida iti anak mi. Mala, maturog tang rudan. Arakupan ka man.
Sapay nagbanglo ka at kadigdigos mo. Masuro na ka talaga. Masaksak tanak. Gaputa adda kabingay ko iti panagayat mo. San ka nagpauyo? Di kagdanag. Taay ayaten ka. Kastam kadilatan, Susan. Agdadata amaday. Ngam awan anyaman na kan ka. Apay ka di makibibiyang kayo iti biyag ko, nana. Agpada kayo iti asawam aman nakibiyang. Saan kami makibibiyang? Ngam makitkita mi ngamit ti kinapudno. Isakit da ka. Iso nga ibagbagami kan ka ti makitkita mi. Sardengan dako, nana. Saan ada kayo timang pakpakan kanyak? Isu nga agulimak kayon. Ay, nagalasan ti kastapa, nagsungsungbat mo. Sana nga agsao iti kastoy, no di kay sumanao. Ala, makaamu ka, Susan. Manipod ita, saan dakan apalagi panpay. Tangay di mo matlakayat, nga ilintag ti maday nga aramid mo. Apay nga minadengdenggam dagiti karuba. Jak ida italtalak. Nga makitkita da ngamin ti araramiden nyo ka ni Carla. Nakita da nga agin innagak kayo di tatawa. Di ka nagimon pay. Sana bale, taay ayatan kamat. Hoy, no saan ka lang ay ayatan? Talaga pumanaw akon. No pumanaw ka. Asino nga itagluto iti kanak? Tiaglaba iti kawus ko. Timangyawat iti amin nakasapulak. Ni Carla, taisumot ti mas ay ayatam. Di kan agimon ko nakmet. Sana bale, taisumot ti pagtataudan ti pagbibiyag ta. Ay, talaga nga agsapul ako ni ti panggadak. Kat makaamo kamutan ni ti biyag mo. Amok adi nakmatla ka bala na panawan? Pudno launay amay saak ang maag. Sana bale, tay ayaten ka. Iso adi ka pumampanaw, ha? Ngam agsapulak at talagan iti panggadak. Tadyak kayat akanayon nakapagsasawan ni Carla. Apay, adi mo linabaan dagiti kawus ko, Susan? Manipod ita. Sikan ti aglaba iti kawus mo. No apay dito'y ka nagnaad. Ne, kasla adda ipanakal mo Kayat mo ka dita idumudom ka? Padasam! Ha, sikan to pa iti idumudom ko? Kastagayam Dahiti nga rin. Anay ko! Di pungot! Di mo ipungot! Kalbuan ka? Isardang yung taytan! Anay ko! Isardang yung taytan, kunak! Di buok ko! Pinungot na! Kasta ti may parbangkan ka. Magno, pagpilyan ka. Asino ti pilyam? Siya, kwan daytoy a babae. Ha? No iso ti pilyam. Pumanawak itamat lang. Saan na? Di ka pumanaw, Carla. Agbisinak no awan ka. No pumanaw ni Susan, asino ti aglaba? Agluto ka namin. Mga lata iti katulong atang danan. Isupay atang tangdanam. Adalang arudan ni Susan. Magno, papanawom day ta, Carla. No di mo papanawon, siya kon ti pumanaw. Ay saan? Di ka pumanaw, Susan. Awan ti agluto ken aglaba. Pumanaw kitamot lang. Tamok, nimot la Carla ti pilyam. Dayjay, apaman na nakarwarak. Nagkulong dadagos iti silidda. Aggargarik gikan ni Carla iti unag. Ay, na yun ti kastabiyagyo. Ay, no amuyo la kuma. Da kayo ti chismis dito, oy. Nana. Kat nasaya at met, tasikan ti umadayo. Ay nga, kasano day tuyin, Nana. Awan pa'y master ka katrabaho. Awan mas no papapanak. Isirek ka iti restaurant ni Marie Kureng, ijay ile. Istiin ka ijay. Agyaman ak no kasta, Nana. Ala, mabitla ang tagpulusak. Takuyugan ka, ijay ile. Oy, kastagayam ti pakasaritaam. Ay no, maag ka talaga. Ay ayatak ni Magno. Kailiw ko pa ikit din,
Ket ti asawam, saan ka mailiw? Nang runa, ket adamat gayam anak yo. Mailiwak iti anak mi. Ngam, amok asaan dakon ama aklon. Gaputa simuro taken ni Magno. Hoy, amangan pay kit di no addan sa baling asawa ti asawam. Ay, nalabi ta kasta. Hoy, girl, agtrabaho ka na imbag, ket agurnong ka para iti anak mo. Tapno intun agkita kayo, adda pangay ayom ken kuana. Tinasayaan nga ramidem. Ket ingka agkidaw iti pamakawanda. Mas nasaysaya at tirik na ken panunot mo, no ingka agpakawan iti pamilyam. Anya ti masapol mo? Apay ang nagpakita ka pala kanyak. Greg. Ibaga mo ti kayat mong ibaga, tarumwarkan iti balay ko. Awan karbengam nga umadak dito eh. Amok day ta, Greg. Uri agpakawanakan ka. Amok adinak mapakawan. No day ta abanag, awan parikot. Nabayagan ang napakawan ka. Ngamjak kayaten nga agsubli ka pa'y dito balay. Adda ka din sa baling nga asawa. Awan, ngamjak kayat nga agsubli ka dito balay. Gapot adi kan maawat iti biyag ko. Greg. Napakawan kan? Ngam saan kan ngagpakpakita pa'y kanya? At toy, uminom ta iti red wine, tapno daras a maalat at iturog ta. Agyaman na. Ket, kumusta nga iti isasarungkar mo iti pamilya? Napakawan nak ti asawag. Ngam di na kun maaklon iti biyag na. Hoy, saan kan amang namnama pay? Tinaskan ita, ket saan na nga ipaidam ti anak yo? Anawaya kalat makisarita iti anak yo? Kinasarita ti anak mi. Ngam di na kayat akasarita. Awan ka no inana. Tanabayagan api musay. Ay no, saan mo ang mababalaw? Kinapudno na. Agbabawi ak. Tasimuro tak idikan ni Magno. Nalabit ang naragsak ko mati pamilyak. Nudyak di na daol. Talaga Ang amala, saan pa anala daw ti amin? Ituloy mo ti agbalbaliw. Barang maawat na kapay ti pamilyam. Imaya, Greg. Tao may kuyag dagito ginatgatang ko apang kusina yo. Amin aswel, Dok. Inggatang ko iti para kada kayo kani Sandro nga anak ta. Kabaalan mi ti gumatang iti masapsapol mi. Gapo ta adda trabahok. Saan may akasapulan ti agapukin ka? Isu nga erwar mo matla dagita. Greg, amok adinak mapakawan. Kandi na kun maaklon iti biyag mo. Ngam pangaasim ko ma. Tadi naklapdan amang iparik na iti panangipatag ko kada kayo. Naka-Ameris akon. Adakas ti inaramid ko. Kat kayat ko nga ilintag. Saan kan amaaklon kas asawa? Amok dayta. Ngambay andaklat ako mga agserbi kada kayo. Tulungan ka nga agurnong para iti panagkolehyo ti anak ta. Agtrabaho ak iti husto para iti anak ta. Ay na, nabsuga ka, Susan. Agyaman nak, tapinakanak. Ngamin, talaga mabisina ko na eh. Agyaman nak, tanasarakak ti pagtrabahwam. Agbayad ka. Saan alibre tikinan mo? Anya? Awang kwartak. Ay, kastam ka dilaktan, Magno. Awanan ni Carla. Pinanawan akon. Iso apangasim, tagsublikan kanyak. Kan mayat na ito'y trabaho ma. Talibre ti makan. Saan ka napagbayadan itikinan mo? Ngamjak kayatan nga agsubli ka pa'y ditoy. Dito'y akon amangan iti inaldaw. Agsapa, pangaldaw kan pangrabi. Nalpas kan anangan, iso apumanaw kan. Kat di kan agsubsubli pa'y ditoy. Gaputa saan ka nga ilibre. Ne, apay, saan akon nga ayatan? Di kan kayat asubyan pa'y, Magno. Iso apang asim. Saan kan nga pakita pa'y kanya? Greg, nangyagak iti sidaan nyo ka ni Sandro. Tapno saan kayon nga agluto pa'y iti sidaan nyo.
Imbagak mo't tanadikan agsubsubli pa dito balay. Nangyugak la iti sidaon nyo. Pumanawak matla dagos. Apaman ang makasaritak ni Sandro. Saan nakaakayat ang makita ni Sandro? Ala, sana bali. Inak nga rodan. Agsubli akto manan. Ure saanan? Greg. Kunam anapakawanak. No kasta. Mabalin ka di makipagayam kada kayo ka ni Sandro. Ure agpatinggala dita. Anya? Awan anyaman na kanyak. Nga oray pinunas na kun iti pusom. Ngam no mabalin. Oray pagayam na ko mati pangibilangam kanyak. Basta lakid di kanayon ko ang makita, ti anak ta. Saan na kun atalaga amaayat pa'y ti asawak, Mr. Lonely? Ngem awan anyaman na kanyak. Tinasken, ket masarong karaklata ti anak mi. Ininot meten asumaya at ti linangan mi iti anak ko. Ket dayta, tidakkel apagyamyamanak. Tuy pagayam mo, Susan. Agyaman pagayam Susan, iti daytoy apakasaritaam. Ket ala, ituloy mo ti agbalbaliw. Tabarang iti daytang aramidam, sumaya at tumet ti pannakilangan ken ka ti asawam. Ket laglagi pa makanayon. Pilyentay tinasaya at nga aramid, tapno natalinaay ken naragsaklat ta ti intay panagbiag. Bueno papagayam, inka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged ti tinaga na Susan, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.